I'm not sure whether Umntu obhinqileyo A woman enobonisa le nto uba that I can show. sometimes abantu baswele ulwazi. Sometimes people lack knowledge. Eyi, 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 eyi. The person. Mandifumane umntu ongatshatanga so that Let me ndikwazi get a ukwazi. person who is single And then, and so that I then- can and then ufumane umfana ongatshatanga and nentombi then get engatshatanga. a young man who's not also not married. Yes. Yeah. Mhlawumbi lo mzekelo uzawubangela Maybe this ngomsikeleleke example will, ngomyeni. maybe it will make you to be blessed with a husband tomorrow. Okay. Usekhona? Are you still here? All right, come. Iza. Iza kweli cala. Come. Ndifuna owesibini. I No, want the ndifuna laba ndifuna laba bathayithi xa I benxibile. want those ones who Hlala are phantsi. tight. Ndifuna laba banxiba tight kakhulu. Those ones who are wearing tight jeans when they are. Aba baba tight. Those- Can you stand up? Oh, ngicela So ume. asikujaji ne. We don't Just judge sifuna ukwenza you, eh? umzekelo We nje. just want to Yes. make an example. Yes, sifuna ukwenza umzekelo nje. Just want to Come. make an example. Iza kweli cala. Iza. Sifuna ukwenza umzekelo. I just want to make an example. Ikhona indoda engatshatanga? Is there a man that is not You can married? come. Awukatshati mos. Are you not married? Mhlawumbi into Maybe. ndiza kwenza uba. This will make you. Now, masithi ke ngoku Now, let's say, iza kweli cala. come this side. Uhamba nowakwakho, You are whether walking- ngumyeni wakho, boyfriend yakho, Husband or but usele boyfriend, uhamba nale ndoda uhamba but you are nayo. walking with this man. Okay? You know, ukho le ndlela ninxiba ngayo. There's this way that you Stomach dress. out. Eh? This thing, stomach out. Yes. Now bayabamba baphaya. Now, here are they. Sele thina singala madoda azawuma And kwecala. we are these men. Sesiyaza. That will Sesiyaza. come. Masizini. Sizini. Sesizini. Sulala, sulala, sulala. Don't Na? sleep. Bantu babhinqileyo. Women, Funa nijonge le I nto. want you to look at this. Okay? So mbamba ke. So hold each other Yeah. hands. Ngu-stomach out. And this is stomach out. U-stomach out. Stomach out. Okay? So nihamba nobayi-two. No, you are walking both Huh? of you. Nijonge ngapha. And you are looking this direction. Wena umbona u-stomach out. And you don't see the stomach But out. sithi madoda abona But i-stomach it's out. us as men who see the stomach out. Now uyahamba Now nowakwakho. you are walking with your own wife. Stomach out. Akunjalo? Eh? But wena mntu anana bekunxityelwe wona lo whether stomach the out stomach ha? was wet for Okanye you bekunxityelwe kwandoda or ngoba was for ngoku every wena man. ulapha kule ndawo Now you are here awuhambi ukrobile ustomach out. and you are not the one But looking la at the madoda stomach kweli out. cala lingapha But the men on ngawo this side abuku-stomach are out. the ones looking at So unxibele bani phakathi So, kwalo who are you wearing uhamba this naye to? okanye abaya? Between this one you are walking with or those Because lo uhamba naye Because the akamboni one you are ustomach walking out. with doesn't see the stomach out. So ngobani abajonga ustomach out? So who sees the stomach out? Ibonisa ntoni le nto? What does this reveal? Abantu baswele ulwazi. People lack Ukuze knowledge. uqonde baswele ulwazi abazazi babona ngoba enxibe ngolaa hlobo into yoba lo hlobo anxibe ngalo uhamba nendoda yakhe kodwa ubukwa ngamanye She's amadoda. walking with her man, but she's looked at by other men. Ungena emall She ayophuma enters the mall lo and mfaka ends. akwazi ubuka And ustomach this out. man can't watch stomach out. Ubheke erenkini Goes to the ubukwa taxi ngoonoteksi rank, phaa and the erenkini. taxi drivers are Laa looking. mfa uhamba naye akakwazi That ubuka. man is unable to watch. So unxibele bani? So who are you dressing for? So masele umfumene umntu When you wakho have found your own kufanele uba person, xa unxiba ngoku ucinge suppose ngomntu when you wakho. dress, you're thinking about your own Ungathi man. xa unxiba ngokunxibele abantu Not babanye dress abantu. for other people's men. Ngoba ngoku ngaba babuka wena. They are the ones now watching you. Loo nto ibonisa emhlabeni abantu That shows on bagcwele earth ukungabi nalwazi. People lack knowledge. Baswele ulwazi. People lack knowledge. Baswele ulwazi. People lack knowledge. Even noba ngasemva Even if uyaxela at the back, unxiba tight you tell too yourself much. you wear tight Uhamba too much. uhamba nowakho wakho phaa You are phambili. walking with him. Ngoba nababuka ngasemva. Who are the people Ngala that are madoda watching ngasemva. behind? It's the man from the back. Hayi besidlula No, we bazalwane. were just passing. Just ubonisa into yobana Just to abantu show you baswele that people ulwazi. lack knowledge. Ubabona behamba You see abayazi them into when they are abayenza walking kwalapha like, kubo. they don't know what they are doing even to themselves. Abayazi into They abayenza don't know kwalapha what kubo. they are doing to their own selves. Senditsho ubana umfumene mos. Now you have found Umfumene umfana you wakho. have found your young man. So how can ba ke ngoku indlela onxiba ngayo How can uba the way unxibe you dress ubukise laba? is still showing these ones. Ikhona indlela yonxiba There's omele a way of unxibe ngayo dressing that you ngaphakathi should endlini dress yakho. inside your Awunophuma house. ngaphandle. You can't go outside. So ustomach out ungamnxiba endlini yakho ngaphakathi. Out you can wear it while you are inside your Awunophuma house. ngaphandle. You Kodwa the can't moment uphuma leave. ngaphandle Because the moment ngoku. you go out, Owakwakho ubambene naye so. you are holding your wife like this. So ustomach out ngoku So uphi? stomach out now, where is it? Naw ndifuna nani bantu babhinqileyo Now, I batshatileyo want you women khawucinge who ke are ngoku. married to think. Uhamba nomyeni wakho. Now you are walking with your husband. So kuyanyanzeleka le ndoda xa udlula naloo this man, stomach when you okanye pass neso this skate sakho Your sithayithi skirt too that much. is so tight too much. Iyanyanzeleka laa ndoda mayijike. That man has to turn. Izodlula nomyeni wakhe ijika As you kunye are nawo. passing with your wife is turning. Uzawuthi yatsha sathana. Say fire, No. devil. No. Nguwe awukwazi You ukunxibela are the one umyeni wakho. who's unable to wear Udlulile clothes for your own ngokunxibela husband. Now you amanye have passed- amadoda. you are wearing for other Uswela men. ulwazi. You are Enkosi lacking singahlala knowledge. phansi bese idlula. We may be seated, we're passing. Ukhona oshayelwe eso sandla. Anyone clapping hands for Jesus? Yeah.